Nĩkwatĩ ũendee kwĩthĩwa na kĩoko kya kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ kĩokonĩ. Nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ ma kĩokonĩ nĩ kana mũsyĩ wa wakili Kyalo Mbobu, ũla ũnaathiwe na kũtiwa nĩ thayũ kwĩ mũthenyanĩ wa kelĩ kĩsionĩ kya Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwenda maovisaa ma volisi makatĩĩe kwĩka ũkunĩkĩli kũkonya kĩko kana kũkonya kĩkw'ũ kyake na kũmekĩa mbĩnĩ ala manatwaĩĩsye kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ. Maineenea mũsyĩnĩ kwoo kĩsionĩ kya Maianĩ, Kĩlome, kaũntĩnĩ ya Makueni, matongoew'e nĩ inyia wake, nĩmamũweta Mbobu ta mũndũ ũnendete mũuo. Angelina Mose na maũvoo. Maineenea mũsyĩ kwoo ngalĩko sya Kĩlome, ũkamba wa Makueni, andũ ma mũsyĩ matongoew'e nĩ inyia wa Kyalo, wokili ũla ũkomanie na nzangili na kũawa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩmaweta kana kĩkw'ũ kyake nĩkĩmakũnie vanene. Maimũweta wokili Kyalo ta mũndũ ũtanaĩ na maũndũ maingĩ kana ũtonya kũmũkosea mũndũ. Kyalo ndiye mtoto wangu ya pili. Na ni mzuri. Anafanyia mambo mazuri kila mahali. Na nimefanyika sana. Na nimeomba serikali inisaidie kwa hii mambo. Yeah, mimi hufanya kazi Nairobi na nilijua juu ya kuaga kwa ndugu yangu kupitia kwa social media, na nilipojua nikiwa City Center, nikatoka, nikakimbia Lee Funeral Home, mahali ambapo mwili wa ndugu yangu umehifadhiwa kwa makafadhi ya Lee Funeral Home, na hapo tukashughulika tukiwa na marafiki na watu wa kanisa na colleagues, professionals. Mwili ukahifadhiwa vizuri. Nĩmakũlya silikalĩ kwĩsĩla kwĩ maovisaa ma volisi kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ nĩ kana kũmanya ala manamũaie mwana woo. Na sisi kama kijiji tumehuzunika. Saa hii tukiongea, tuko na mama ako na huzuni na ni mzee, na ni hali ya kutatanisha kwa sababu huyu mtoto kama watoto wengine alizaliwa boma hii, alizaliwa hapa huko kwetu, village inaitwa Kaumo, Maiyani, Mukaa subdivision. Mimi kama mzazi niko na huzuni kwa sababu tumepoteza mtoto. Nilipofika Lee Funeral Home na mwili wa ndugu yangu ukafikishwa pale, niliuliza nikaweze kuona mwili, kuview mwili wa ndugu yangu, na nikaona alikuwa na alama za risasi kadha, hatujajua ni ngapi bado, kwa sababu postmortem haijafanywa bado, upande wake wa kulia, wa shingo, upande wa kulia. Wahuni walivunja kioo cha gari yake, na hapo ndipo walipata nafasi ya kupenya ndani na kumpiga risasi hizo ambazo hatujajua zilikuwa ngapi, na kuchukua uhai wake. Kyalo alikuwa mtu ambaye hakufanya controversial cases, na alikuwa a true professional, a very committed professional, na mtu ambaye hakika alikuwa wa kujivunia kwa the legal profession. Ĩngĩ yu nĩmakũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana syĩko sya mũthemba ũũ nĩsyavikĩĩa kũũngamw'a nĩ kana kũsianĩa wasya wa mũthemba ũũ. Lakini mimi kama mzazi, tumehuzunishwa sana kwa sababu mtoto akitia bidii na hana ripoti yeyote ya kuwa alikuwa mtu mbaya, tunasikia huzuni kwa sababu huyu ni mtu ambaye alikuwa na msimamo. Hakuna siku moja alisemekana alikuwa ametenda mabaya ama ameiba ama alikuwa involved kwa corruption. Kwa hivyo tuko na huzuni. Kama mimi, mtoto wangu wa kwanza ni chief magistrate. Hata mimi niko na wasiwasi kama mzazi ya kwamba mtoto akitia bidii na watu wampangie kumuua bila idhini, inahuzunisha kama mzazi. Kyalo Mbobu na ũla ũnaĩ wakili nĩwawetwa ta ũnaĩ wa kwĩkwatw'a na ũla ũthũkũmĩte kwa kĩlungu kya myaka mbee wa 30. Kyalo Mbobu alikuwa wakili wa kutumainiwa. Amefanya kesi nyingi, miaka mingi, kama miaka 37, na amefanya even landmark cases. Kyalo hata aliandika kitabu cha The Law of Evidence. Kyalo amesomesha University of Nairobi miaka mingi. Kyalo alisomesha Kenya School of Law, na mnakumbuka pia alikuwa chairman wa Political Parties Tribunal, na ni mtu ambaye alikuwa wa kutegemewa sana. Ni mtu ambaye amefanya mambo mengi, ni mtu ambaye hakika the legal fraternity utakuwa umempoteza, mtu wa kutumainiwa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Songa na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ĩseso ya kũvukwa mwĩĩ wa Ngũi Ngunza nĩtwaiwe mũsyĩnĩ kwake Ngũũnĩ Thokwa wodinĩ ya Kyomethana na Mwingi West, vala Ngũi ũkwĩsilĩlwa ta wooaiwe nĩ mwanae kwa ĩsyĩtwa Mose Ngũi mbee wa myaka ĩlĩ mĩthelu na amũthika mũũndanĩ kwoo. Nĩ ĩseso ĩla ĩtwaiwe nĩ maovisaa kĩvathũkany'o ma silikalĩ ma DCI homicide, vala mwĩsilĩlwa ũũ ũnekiwe mbĩnĩ syumwa ilĩ nthelu onanisye vala ĩthe ũthikĩtwe. Nĩvo ĩseso yu ya kũmbũa mwĩĩ ĩnambĩĩiw'e, vala mavĩndĩ ma mũtũtia mombũiwe na ũkunĩkĩli kũambĩĩw'a. Lina Mũsangi na maũvoo. Kwĩanana na andũ ma mũsyĩ ũũ nĩ kana kwĩ mwakanĩ wa 2023, Mose Ngũi ũla nĩ mwĩsilĩlwa wa ũaani amatavisye ĩthe wake Ngũi Ngunza ũla nĩ mũtũtia ta waendie savalĩ na vala kĩthito kya kũmũmanza kyakũnie ngũka. Na Ngũi nĩwaaie mwaka wa 2023. Na yĩla twambĩĩe ũmũmanza, nĩtweethĩie ona vai kĩndũ tũũkwatya, nũndũ vai vandũ twaatavw'a ona vanini ũtonya kwĩthwa onekie. Nũndũ kuma kwake vaa mũsyĩ aĩtye, kana ũla ũndũ twatavisw'e aĩtye, ve vandũ wathi nũkaokea mũndũ, na atia syana sya nzũkũ syake mbungu, nĩ kana ikamũtutĩa nyũmba. Ĩndĩ kuma ĩvinda yu, tũyeesa ũmwona na tũyeesa kwĩw'a ũndũ wake. Yu mwanae ũla mekalaa nake, nũndũ kĩveti kyake kĩyatwaa vaa mũsyĩ, kyekalaa kwoo, kyaĩ wendo, kĩkamba. Nĩwe mekalaa nake, nake mwanae ũsu, kĩveti kyake nakyo nĩkyetiwe, kwoou no nzũkũ syekalaa namo. Ĩtina wa ĩlungu ĩnini kuma ĩthe ũa, nĩwakwatĩkanie na ĩvĩtyo ya kũmũvukya na kũmwĩkĩa ĩvu mwĩĩtu wake, na vala watorokie mũsyĩ. Lakini mwaka mũvĩtu, nĩtwakwatie report kana mwana waitũ Esther nĩ mũito, na yĩla wakũlilw'e atw'ĩka ĩvu yĩu nĩ ya ĩthe wake, ũla nĩwe Mũsee Ngũi. Na kuma vau Mũsee nĩwatolokile na ambĩĩa kũmanzwa na twaripoti, na ĩtinanĩ Mũsee nũnesie kũkwatwa. Mwĩsilĩlwa ũũ yu nũnoonekie na kũĩkĩwa mbĩnĩ ngalĩko sya Matuu, na vala kwĩ sua ũetiwe e ungu wa ũsesei mũvyũ na kwonany'a vala amũaa wathikie ĩthe. Ĩla chief na assistant chief mokie ũkunĩkĩla kĩndũ kĩu, Mũsee nĩwatolokie na atoloka. Nĩndĩ ũnesie ũkwatwa ngalĩko ya Matuu. Ĩla ũnakwatiwe, nũndũ ripoti ĩsu nĩyalikĩte kana nũkũsuspectiwa nĩwe ũtonya kwĩthwa waie ĩthe, nĩwaetiwe vaa mũsyĩ na oonany'a kĩvandĩ kya ĩthe vala wavithĩte na ATM card. Na ĩndĩ oonany'a vala ũtonya kwĩthwa athikie ĩthe. Na nĩvavukũwa mũthenya wa ũmũnthĩ, tweethĩa mavĩndĩ ala nĩ ma ĩthe. Akwatwa nĩwe ũnaetie ripoti kana kwa w'o nĩwaitavisye mwĩĩtu wake na nowe wooaie ĩthe wake. Na nũnookie na oonany'a vala wathikie vaiĩ mwĩĩ wa ĩthe wake, na kwĩ ũmũnthĩ nĩtwoona remains sya mũtumĩa ũsu vala wathikiwe. Andũ ma mũsyĩ ũũ maweta ta ũkũno mũnene kwoo, ĩndĩ maweta yu ngoo syoo ta syoona mũuo ĩtina wa kwona mavĩndĩ ma mwendwa woo. Yĩngĩ maumĩenda serikali kwosa matambya ala maĩle. Ĩtambya yĩla yaĩle, na ethĩwa nĩvatonyeka, nĩmatetheesye syana, nũndũ mwa mũtumĩa ũsu wĩtawa Ngũi nĩwe weeyumĩtye kũsomethya kamwĩsũkũũe ketawa Angel Ndanu, kala ke Nzaũnĩ Secondary School, Form 4, nĩkakwatĩte afadhili ala methĩĩtwe maikatetheesya, lakini ona syana ila ingĩ, ve mwĩĩtu wĩtawa Esther waĩle kwĩtha kwĩka mũtiani wa KJSEA mwaka ũũ, lakini e mũsyĩ akĩea mwana wa ĩthe, na ve na kamwana kanini ke grade 8 ketawa Milan wa Mũsee ke sukulu. Kwoou nĩtũkũlya mũno syana isu syavithĩtwe syĩkwate justice. Kuma wodinĩ ya Kĩũme na Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ngũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta kana kyama kyake kĩyĩthĩwa kĩyĩũngamĩa mũteti kũkitĩa ũMCA wa Mumbuni North kauntinĩ ya Masaku nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla ũtwaiwe mwainĩ wa 11 matukũ 27. Aineenete na ũmbano wa NAC wa kyama kĩĩ, Gachagua nũlũlũmĩilye ũtwi ũũ ũvikĩĩiwe kumana na maũneenany'a mathanthau ma atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩ kana kũkwata mbau mũteti ũmwe ivĩlanĩ syĩ kĩvathũkany'o kĩlelonĩ kĩnene kya kũĩkĩĩthya ũlei nĩw'o woosa ũsindi nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla ũtwaiwe nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Benjamin Mwaka na maũvoo. Mbũmbano sya ateti ma ũlei ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ syonekana kwĩthĩwa nĩsyambĩĩie kũsyaa matunda. Mbee nĩ kũkony'a mwolooto wa kũkwata mbau mũteti ũmwe ta ũlei ivĩlanĩ kĩvathũkany'o kulanĩ ii nini syũkĩte, vala kwĩ ũmũnthĩ kyama kya DCP nĩkyatangaasa kĩĩthĩwa kĩikwata mbau mũteti wa kyama kya Wiper Anthony Kisoi kwosa ũMCA wa Mumbuni North kulanĩ ii nini syũkĩte. In the spirit of collaboration and fairness under the united opposition and our resolve to unity ahead of the 2027 general elections, leading to the identification of one presidential candidate to face William Ruto, we have also agreed that we support the Wiper Patriotic Front candidate in Mumbuni Ward in Machakos County under the opposition banner. Ĩngĩ, kĩvĩla kya ũmbunge kya mbee ya ĩũlũ kũya kauntinĩ ya Embu, kĩla kĩetete muutĩa mwingĩ, yu DCP ĩweta ta ũlei mew'anie kũtia kyama anyanya ũleinĩ kya DP, na mũteti woo Newton Karish kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ ta mũteti w'oka wa ũlei kĩkũngũnĩ kĩĩ kya kũtata kusũsya mwanya ũũ, na ũla watiiwe wĩ mũthei ĩtina wa Geoffrey Ruku kũnyuvwa kũtw'ĩka minista silikalĩnĩ ĩĩ ya President William Ruto. We have agreed that DCP will support the Democratic Party in Mbeere North constituency, acknowledging that the seat was previously held by the Democratic Party and should rightfully be retained for the party's candidate to complete a full term, and hence DCP has agreed to give support to the Democratic Party candidate and stand down our candidate at DCP. This decision has also been informed by the recognition that the Honorable Justin Bidan Muturi, the party leader of the Democratic Party, is a great leader from that region with enhanced capacity and undoubted leadership qualities to lead the Democratic Party into winning the seat. We shall therefore support the Democratic Party candidate and ask our members in Mbeere North to support that candidate from the Democratic Party. Ĩndĩ nĩw'o vo muutĩa wa ũlei ũkakũsĩwa kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Malava. Kyama kya DAP Kenya kya Eugene Wamalwa vamwe na DCP syonthe nĩsiũngamya ateti kũkitĩa ũyumbe kĩvĩlanĩ kĩĩ kũsindana na kyama kya UDA kĩla kĩvĩtĩte kũtũnga kĩvĩla kĩĩ ĩngĩ silikalĩnĩ. Equally, we have also agreed to support the candidate of the DAP Kenya candidate in Kabuchai and Chwele ward in Bungoma County. For all other elective positions, DCP shall field and mobilize fully to campaign, popularize and seek votes under our party ticket. As we compete, we shall respect our opposition parties in those regions, mindful that democracy is the preserve of every Kenyan. This consensus and agreement among the parties in the united opposition only applies to the by-elections. However, let me confirm that in the 2027 general election, DCP shall field a presidential candidate and other candidates in the 290 constituencies, 47 counties, and 1,450 wards across the republic. Maũnyuvani aa manini mavanĩĩe kũtwaĩwa matukũ 27 ma mwai wa 11. To strengthen our campaign machinery, NEC has today established a fully equipped electoral secretariat domiciled at the party headquarters. This secretariat will coordinate strategy, logistics, messaging, branding, and resource mobilization for our candidates. Kuma va kaunti Nairobi, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kyama kya ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩkĩendee na ũkwata ũkũno kũya Mbeere North kauntinĩ ya Embu ĩtina wa ũla ũnendaa, kana ũla kĩnendaa kũũngamya Duncan Mbui na ĩtina kyathana kũkwata mbau mũteti wa kyama kya DP kũthamĩa kyamanĩ kya Chama cha Kazi kana CCK kya ũla ũnaĩ mũtai wa President Ruto Moses Kuria. Mbui ũla ũnaĩ anatangaasa kũkita kĩvĩla kya ũyumbe kya Mbeere North ta mũteti wĩyũngamĩtye, yu ethĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kĩĩ na tikiti wa kyama kya CCK vala ũnanengiwe valũa kwĩ wa kelĩ sokonĩ wa Ishara ĩsesonĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Ben Musau na maũvoo. Kauntinĩ ya Embu, kyama kya DCP na kĩla kĩtongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩkyakwata ũkũno nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla ũvanĩĩwe wa kĩvĩla kya ũmbunge wa Mbeere North. Ũu nĩ ĩtina wa ũla ũneeyumĩlĩte kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ na tikiti ũũ, MCA wa ward ya Evurore Duncan Mbui, kũtia kyama kĩĩ, na ĩtina wa kũema ũnengwa ticket nĩ kwondũ wa mũtetei wa kĩvĩla kĩĩ ungu wa kyama kya Democratic Party. Watu wetu lazima tukubali ya kwamba sisi wenye kura katika hii Mbeere North constituency, sisi ndio tuko na usemi wa kuangalia na macho yetu ni kiongozi yupi anaweza beba maono yake, maono yake inaambatana na ya maono ya community. Kweli ama si kweli? Lakini hatuwezi enda hii mkondo imeanzwa. Watu, mimi nimesema nasimama kivyangu. Na sikuji na kitu ingine, nakuja kwa jina la Baba, na ninakuja na hii kazi nimefanya nini? This track record is what I'm selling. Mimi nimesikia wale wengine tunasimama na wao, kila mtu anakuja amebebwa. Kana tiguo? Huyu amebebwa na huyu. Mwingine anabebwa na wawili. Lakini ukiwauliza, "Ni kwa nini mnabeba huyu? Msimwachilie atembee kwa miguu yake, tumuone ile kazi amefanyia mwananchi." I want to challenge them, niwaambie, mimi ninauza track record ambayo nimefanya Evurore kazi, ambayo nimeweza kulobby project za Evurore. Mbui ũla ũnaĩ anoonany'a kũũngama ate na kyama kana independent, yu nũkwatie mũsyĩ mweũ wa kĩũteti ungu wa kyama kya Moses Kuria kya Chama cha Kazi. MCA ũyũ etũla mũtĩ DCP kwa kĩla ũkwenda ta kũmũvũthania ĩtina wa kũlikĩlwa nĩ amwe ma atongoi. Because I have remained faithful to the cause of Christianity, nikiitwa niende kwa maneno ya oathing ya clan, ya mĩvĩrĩga, mimi nilikataa. Nikasema maneno ya oathing ikae ka, na nikasema lazima sisi sasa watu wa Evurore, watu wa Mbeere North, watu wa Nthawa, watu wa Muminji, tukatae hii aibu tunawekwa na viongozi wengine ya kukua ati wanaenda mpaka Nairobi kusema ati watu wa Mbeere hawachaguani sababu ya vile kiongozi amefanya kazi, wanafuata mĩhĩrĩga, wanafuata clans. There's no doubt, my friend. That is a language of defeat I don't understand. And you go to my record in by-elections, it's clear. I mean, I'm not here to waste time. I'm not here to make a point. I'm here to deliver this seat, and most important, I'm here to handhold my brother here as he leads Mbeere people and to show him that indeed it is good to learn from people who have been there, who have the experience, and who have a track record as well. Moses Kuria ngalĩko yake nĩwamesũva ene nthĩ makĩetĩkĩle ũteti wa kĩ-mbaĩ, ĩndĩ kũkũna kula kwĩanana na agenda na ũtonyi wa mũtongoi wa kũtongosya. We are saying, "Ĩ mbere, ĩ mbere, Mbeere first." Not clans first, not parties first, not slogans first, not money first, not mirengos, not all those things. Mbeere first. This election must be about the people of Mbeere and their rightful share of development. It cannot be about, all other things must be secondary to that consideration. So my message to Mbeere people, please, when it comes to 27th, 6th of November, vote for Mbeere. It's not about Kivoi, it's not about Moses Kuria, it's not about Chama cha Kazi, it's not about DCP and all other parties. It's about the interests of Mbeere people. Ũũ ũkanie na ũteti mũvyũ, amwe ma ateti ma makuvĩ ma Gachagua, evo mũmbunge wa Manyatta Gitonga Mũkũnji, mayĩvĩta kũendeea ũmũkwata Mbũi kw'oko. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA wa Tala, Jackson Ndaka, nĩwenda President William Ruto kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo ĩũlũ wa kũkitana na ũlũsani vaa nthĩ ya Kenya. Ndaka easya kana nĩ ũndũ wĩna makũlyo kwona masavu me ĩũlũ ma mĩtũmĩĩle ya ilovia nthĩnĩ wa ovisi wa President William Ruto, o ĩla ene nthĩ namo maendee na kũvinyĩĩwa nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Ĩngĩ nĩwaweta katĩ wa ndongoi nene sya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya, ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe ũte na ndono ya maũndũ ma ũlũsani, na ve vata kana ve waĩlu ene nthĩ maendee na kũmũkwata mbau avĩndũa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Jackson Ndaka aweta kana ve na wonany'o mwĩanĩu maũndũ ma ũlũsani maendee na ĩkũmbĩla nthĩ ĩno ya Kenya na kwĩkĩa mĩi kana mĩsingi mĩlũmu, na ngelekany'o nzeo nĩ maũndũ ala maendee na ũkũsĩĩwa kwĩ mũtongoi wa nthĩ ĩno kana President William Ruto ĩũlũ wa masavu ma ilovia ila wĩthĩĩtwe aitũmĩa nthĩnĩ wa ndambũka syake, makoani ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya katĩ wa maũndũ angĩ mate na ũnĩko kwĩ mwene nthĩ. Na yĩimũ yĩla yĩendee na ũthĩny'a Kenya no yĩla yĩimũ ya corruption. Na nengĩ wasisya mathangũ ũmũnthĩ nĩwona ndeke ya kuma vaa kũthi Ethiopia ĩ cost 1.8 million ĩla ĩnaendete na president. Ona mũkeka research yĩana ata, kuma vaa kũthi Ethiopia, vai ndeke yaĩle ĩthe ĩ cost 1.8 million. Printing ya mathangũ make ma State House kĩla mũthenya nĩ milioni 2. Controller of budget, nĩmũkwona mbesa ila syĩawa tĩkovaa daily kĩla mũthenya ũndũ siana. Na president, of late, nĩtũnonie e very active, ndokitana na corruption. Ko selective, ndambĩĩe ovisinĩ kwake, nĩ kana tĩmanye nũkũthũkũma wĩa ũla waĩlĩte kũthũkũma. Nũndũ ketha nĩ corruption, he should start cleaning his office. Nũndũ aĩle ũka publicly, akatw'a nĩ ndeke yĩva ĩsu ya 1.8 million, akasyoka ĩngĩ akatũtheesya mathangũ aa maprintiawa ma 2 million nĩ mathangũ meva, nĩ kenda tĩmanye nũkũkitana na ũlũsani ndamini. Ayendekethya vata wa kũvĩndũa ũtongoi wa Kenya, aweta kana atongoi ala onthe mekũkita ivĩla nene vaa Kenya, Stephen Kalonzo Musyoka no ũte na mavuku mathũku kana maũndũ ma ũlũsani na ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ. Kwĩthĩwa kũvika vau mwene nthĩ avinyĩĩkĩte mũno nĩ ngalama ya kĩmĩkalĩle na ala me kĩvĩlanĩ mayĩsilya ĩũlũ wa thĩna ũyũ. Kĩla kĩngĩ twakombea the presidential candidates ila syũkĩte syĩtya kĩvĩla, evo na mwana witũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kwasisya nginya vu twavika, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka no ũtaawetwa na ũng'ei vandũ, ethĩĩtwe e mweũ ta vamba. Na wasisya nthĩ nĩtwonie the last 3 years vala nthĩ ĩvikĩte. Mũika attribute mũno mwasye kũtheea kwa mũtu, ayo natheeie nũndũ wa subsidized fertilizer. Kũka akaema ũnengana, akanengana fertilizer ya kũya makua ĩ, i mbemba nĩsya. Mbemba ii nasiie nũndũ wa Ngai ũnatwendie mũno vyũ na atũnenga mbua adequate. Ona ngũlya athaithi makalika makanisanĩ, makavoya Ngai mũno nĩ kenda Ngai aendee na ũtũnenga mumo wa mbua, nĩ kenda twĩthe na kĩmeu kĩseo, na kenda twĩthe na ngetha. Na kumana na kĩĩ nĩ kana kũnenga ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka vinya, Ndaka nĩwaweta kana no nginya atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba mavete ngusanĩsyo ikonetye ũteti na ũtongoi, nĩ kana kũkwata ũtongoi mwaĩlu wa kũveta nthĩ ya Kenya thĩnanĩ ũla ũmĩkũmbĩlĩte. Na ndikũlya ene nthĩ ma Kenya na Ũkambanĩ w'onthe, tiekanei na siasa sya mũaanĩko, na kwa yu, ta kĩvĩla kĩla kĩ Mũmbũnĩ North, nĩmũkũlya kwa ndaĩa, Akamba ma Mũmbũnĩ North, ithyonthe tumĩle kwa wingĩ, na tũinenga kĩvĩla kyu tikiti wa Wiper, tũinenga mũndũ ũla ũkwete tikiti witũ wa Wiper, nĩ kenda tĩendee na ũmake mwana witũ strong, nĩ kenda wĩsethĩa nĩ ta mũfront ta candidate strong, avĩngane na mũsumbĩ ũla wĩvo, nĩ kenda wĩsethĩa ũtalo ũla tĩendeka twĩ naw'o, wĩsethĩa ona Kalonzo ndai mesanĩ, nũkwete kula, easya ena kĩwango kĩĩ, nĩ kenda naitũ wĩsethĩa no apromotiwe na ala angĩ kana akasukumwa na ala angĩ, akatw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ekali ma ndũa ya Timboni mang'elete Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩmakuthũa kambuni ũla wĩvanĩĩwe kwĩnza mavia kwa nzĩa ya kũlĩvũa mavia ma kokoto na mbaluti kwaleni ĩsu ya mang'elete. Ene nthĩ aa meateta kana mavinda ma vau ĩtinanĩ ĩla mbaluti syĩthĩĩtwe iilĩvũwa Timboni ĩsu syĩtete mawũkite manene ma ũima wa mwĩĩ ma ekali ma kĩsio kĩu na kũmĩsya indo, mĩtĩ, mboka na mĩtunda ĩla mavandĩte mĩũndanĩ yoo, vala nĩ mũisyo mũnene kwa masukulu ala me ũkuvĩnĩ wa timbo ũsu. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala kambuni ũkusosya maima aa 53 ala ĩnenzete mbeenĩ kwĩkĩa mbaluti na kĩw'ũ nzikaĩonĩ sya kumya mbaluti ila mekĩie kwakyanĩ kwa Wakatatũ ũũ, vamwe na vatalaisa wa amonia kũlivũa timbonĩ ĩĩ kumya kokoto, ĩndĩ ene nthĩ maleana na ĩtambya yĩĩ matetalany'a itumi kauta. Kya mbee, nĩ ngesi ila syĩkuma ĩsesonĩ yĩĩ kũũmĩsya ũima woo wa mwĩĩ vamwe na ũla wamanyĩw'a sukulunĩ wa Matangini ũla wĩ mita 100 kuma timbonĩ ĩĩ, kwatwanga nyũmba syoo vamwe na sya sukulu ũsu, katĩ wa itumi ingĩ kauta. Sukulu ũũ witũ wa Matangini nĩwanangĩtwe nĩ mbaluti ĩla ĩtolekaw'a vava, na tũyaaona mũthenya ũmwe tĩsiw'a ũkesa ĩthĩa sukulu ũsu ĩwaakwa kuma mwambĩĩo nũndũ wamenekie kabisa, na yu ũkĩte ũkũnwa. Twĩthe twĩ useless ũkw'e piũ. Na kuma vau ithyĩ ĩtaleana na kĩndũ kaĩ ene nthĩ ĩtalea. Ithyĩ ĩtasya twĩkwenda. Na mboka ila twĩmĩte kũu kw'onthe twĩmĩte vaa mang'elete, yĩthasya kuma Ilovi yĩĩ yonthe ĩkũthi Mombasa ũu w'onthe. Na ithyĩ twĩ na imani na kĩndũ kĩĩ nũndũ ĩla kĩtoo kĩĩ kyookĩla na amini amwe ĩno yookĩla, ithyĩ twĩmanyaa yĩkanaa na imboka ata nũndũ twĩthaa tathelaa na mĩũnda yathelile. Na yu nĩtwĩkangĩte mbaa. Kyaina kyaĩ kĩnathi, ve ũko ũngĩ waĩtawa Ileli nũnaendie, na yu tamanya yu ĩta relax tambĩe nĩma tĩ tũnaĩma. Lakini yu vokie ũngĩ ambĩe ũvũlĩkya kĩndũ kĩkĩ na mboka sitũ sithele. Kwoou ithyĩ ĩtaleana takataka o tĩwĩtĩkĩla vaa timbonĩ. Ene nthĩ aa meteta kana ĩseso yĩĩ yĩvanĩwe kũtwaĩwa kya vinya kumana na kwĩtha mataaĩtĩkĩlana nayo kũendeea kuma ũmbanonĩ wa kũmavinga metho ũla ũnatwaĩwe kyumwanĩ kĩvĩtu. Mĩtalatala ĩla ĩnaĩ kwĩthĩa yĩkĩtwe nĩ kenda wĩthĩe kĩrasya kĩĩ mavia nĩmakũwa, ti yo yĩatĩĩtwe. Kĩtumi nĩkĩ? Anene maitũ ala mekũya maovisinĩ, ta ti ĩla vaĩ na nini, vaĩ ũmbano twaĩ naw'o Mang'elete, twoombanie Mang'elete, na twasa kwata komitii, ne komitii tũka kũũngamaa yo. Twĩsĩ twaũngamaa na kyaũ nũndũ ĩ silikalĩ yatwathũkĩie, twasisya ĩ kambuni yo mwene ndĩthĩaa vo, tũkaa twĩthĩa tũkĩtosamĩa mĩtĩ. Ithyĩ twaleana kĩndũ kĩĩ, na tũyĩũkyenda ĩngĩ, na tũyĩũkyenda ĩngĩ. Ũvoo wa Kwale yume Mang'elete. Contractor aĩlĩte kwĩthĩa okĩte vaa, onetw'e kĩndũ kĩla ĩkũseũvya na ũnene wa kĩla kĩũthũkũma kĩtonw'a andũ na tũtianĩwa. Ithyonthe tũikomana namo, tũeye namo, matũeye kĩĩ kĩ na vinya wĩana ata, kĩkũnaa kĩana ata. Ĩndĩ tũkaa kũthũrũmũkĩwa, wanakuja tu kuja na kulipua mpaka watoto wanaanguka. Sasa tuna shida kubwa, miti imekauka kwa sababu ya pollution. Pollution, miti imekauka kabisa huku area hii, na ilikuwa ni kazi, ni area ilikuwa nzuri, na miti imeoza, imekufa, matawi yao ni kwa ajili ambaye iko na vumbi kama kitu ingine. When you ask the chief, she doesn't know. When you ask the DC, she doesn't know. So who knows? Doctor Maurice Wambua ũla nĩ ũmwe katĩ wa ekali ma kĩsio kĩĩ na ũla wĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũleana na ĩseso yĩĩ kũendeea nĩwaweta ene ianda onthe mainaakonywa ĩsesonĩ yĩĩ, yĩla nĩ mũisyo kwa ũima wa mĩĩ ya ene nthĩ. Vai tũla mũtĩ silikalĩ ya Makueni na atongoi ma kĩsio kĩĩ kwa kwĩtha mathũkĩte mũisyo ũũ. Area ĩno andũ nĩmaũmĩte mũno, na maima aa mayaĩsolindwe kuma ĩla China yaumie vaa, na atongoi maitũ ala maĩ kĩvĩlanĩ kũkavika ona ũmũnthĩ ũũ. China kĩyũka vaa, atongoi maitũ maĩ kĩvĩlanĩ. Ona ũmũnthĩ ũũ me kĩvĩlanĩ. Vaingwa ona mũthenya ũmwe maaĩkala nthĩ makasũanĩa ĩũlũ wa area ĩno. County government na maofisa mayo, we can say, vaa twĩ na the most useless county government twaaĩsa ĩthĩwa nayo. Nĩkwĩthĩwa andũ asu maĩle kwĩthwa me vaa. Ngavana kĩndũ kyũka aĩle kwĩthwa me vaa. Iveti syitũ ka nĩsiũvuna ta mbũi. Na ngũkũ syĩsyaa. Na andũ makakw'a, angĩ makawa ndũũka, na angĩ matekwona nthĩ, mendete kwona nthĩ. Na vaitw'ĩka mũndũ ũsu ndaaĩsa ũkinya vaa, na asya ena woni wa kwĩka nesa na ũlũngalu. Vaingwa woni wa kwĩka nesa na ũlũngalu vau. Vaa Doctor Wambua aiweta maĩsa kwĩtĩkĩla ĩseso yĩu kũendeea. Maima aa vaa vaingwa kĩndũ kĩendelea. Na nĩtĩamũie ta community. Tenda, ethwa nĩmeũlipwa, nũndũ twĩwie melipwa maenda, na tũtekwenda. Tenda ũlipũĩwa vau ĩũlũ wa mavia. Tenda vau ĩũlũ wa mavia. Kĩla mũndũ alipũwe, nĩ kana kaenda ũndũ kaendete. Ngavana witũ nĩ wakili. Na ũndũ ndekwenda kũsika na andũ ma area ĩno ya Nthongo, ndekũsika mo. Ithyĩ ona itũ nĩtwĩsĩ kwosa hatua sya kĩsheria. Twĩosa hatua sya kĩsheria, na we will protect our people, we will protect our children, and we will protect the environment. Benson Maingi, ũla ũnaĩ mwene nthĩ wa mbee kũandĩka valũa kwĩsĩla loya yĩleana na ĩseso yĩĩ kũendeea, eweta nũkwĩthwa ĩthatya ĩkoani kotinĩ kũsiĩĩa ĩseso yĩngĩ ta yĩĩ kũendeea kĩsionĩ kĩĩ. Kanza nĩyalikile kĩsionĩ kĩĩ? Nĩyalikile kana ndyalika? Nĩyalikile. Nĩyalikile? Ĩĩ. Kwoou ĩmwawaie kanza? Vyũ. Kwoou ĩmwawaie mpaka asima? Ĩĩ. Kwoou andũ aa nawau mũno, ĩĩ, na nĩtũkwasya andũ aa tũikũmenda vaa, na andũ aa nĩmathi vyũ. Na ũnĩ kwakya tene, nĩendete kotinĩ nĩngose court orders sya kũũngamya permanently wĩthĩe andũ aa maikasyoka ĩngĩ vaa. Mũtongoi TV kuma Mang'elete Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ũũ nĩw'o tũvika mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ. Ndũkathi vaasa, tũkwĩthĩwa tũisyokethya na maũvoo maitũ ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Tawa Betty wa Mwa.